No todo cierre hace ruido. Algunas relaciones se acaban sin una conversación final. Perdemos personas, perdemos relaciones, perdemos trabajos sin previo aviso. En ese silencio profundo de la vida, en ese silencio que dejan esas relaciones, que desaparecen a veces de la noche a la mañana, en esa reflexión que nos lleva el perder a los seres queridos, en reencontrarnos con nosotros mismos, en la oportunidad que nos da la vida, el universo, Dios, en reencontrarnos. En ese silencio donde nos conectamos con lo verdadero, con nosotros mismos. Pero ese silencio también es cierre, donde no hay aplausos, donde no hay elogios, solo hay silencio.